Дзӕуджыхъӕуы сбӕрӕг кодтой ӕппӕтадӕмон фестиваль «Театральная весна»-йы уӕлахиздзауты. Архайдтой дзы Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон ӕмӕ хӕдахуыр театралон къордтӕ. Фестиваль саразынц 2012 азӕй республикӕйы театралон архайджыты цӕдисы хъӕппӕрисӕй. Йӕ хӕс у театралон традицитӕ хъахъхъӕнын ӕмӕ театралон къордты хсӕн сфӕлдыстадон бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕнын. Жюрийы уӕнгтӕ федтой алы спектакль ӕмӕ пьесӕ дӕр, равзӕрстой дзы хуыздӕртӕ. Абон уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ дипломтӕй, радтой сын ӕхцайы премитӕ. Дарддӕр фестивалы архайджытӕ сӕ курдиат равдисдзысты республикӕйы паддзахадон театрты сценӕтыл. Сувӕллӕнтти хӕццӕ косун ӕвдай фӕндзӕймаг анзи косун райдӕдтон. Мӕхе уодӕй нурмӕ уӕхӕн анз нӕ адтӕй Спектакль ма ниввӕрун бацӕттӕ кодтан Хекълати Людмила мин искодта сценарий Сирдони миутӕ. Мӕнӕ Сирдони ходӕг миутӕ кай, уонӕй еумӕ саразтан пьесӕ. Сувӕллӕнттӕ хъӕбӕр уарзунцӕ театр, зӕрдӕй имӕ цӕунцӕ. Ма айдагъ сувӕллӕнттӕ нӕ, фал сӕ ниййергутӕ дӕр хъӕбӕр архайунцӕ, цӕмӕй цӕуонцӕ, ма си хъӕбӕр боз дӕн. Ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон у, абон алы хъӕутӕй кӕй цыдысты, бирӕ хъӕутӕй, суанг нӕхи хъӕутӕй нӕ, фӕлӕ ма Хуссар Ирыстонӕй, Мӕздӕгӕй. Ӕмӕ мын бынтон ӕхсызгон та уыдон, уыдон сты. Ӕрзӕгъӕм, мӕнӕ фыццаг хатт мах скодтам фестиваль сабитӕн. Сабитӕн уый у фыццаг хатт. Мӕм тынг ӕхсызгон ӕмӕ дзы бирӕ коллективтӕ ис. Мӕздӕджы дӕр, Ӕрыдоны дӕр, Дигорайы дӕр, стӕй иннӕ хъӕуты дӕр. Мӕм тынг ӕхсызгон у, гыццыл сабитӕ кӕй тӕрынц театралон аивадмӕ, уый. Схорзӕхджын ма кодтой инклюзивон театралон фестиваль «Шаг к успеху»-йы архайджыты дӕр. Сӕ куыстытӕ дзы равдыстой Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы 16 инклюзивон сфӕлдыстадон хӕдахуыр къорды. Фестиваль ацыд фыццаг хатт, фӕлӕ хъуамӕ суа ӕрвылазон.